Azul fell-awen, akka la tettwalim, aql-aɣ di tzeqqa n l'Olympia, nusa-d i wakken ad nwali tameɣra n Ɛli Ɛemran. Akka la tettwalim akkelli, lɣaci ttraǧun i wakken ad kecmen. Aset-d yid-neɣ i wakken ad wen-d-nawi tugniwin daxel n tzeqqa-agi. Ṭariq, Ṭariq Ayt Mengellat, nwala-k-id yakan di TQ5, ass-agi tusiḍ-d i wakken ad twaliḍ yid-neɣ tameɣra-agi n Ɛli Ɛemran, akka? Azul a Tinhinan, s lferḥ ameqqran i d-ruḥeɣ ad ẓreɣ Ɛli Ɛemran, c'est un grand artiste, nesɛedda yid-s lewqat gerrzen, ad s-iniɣ tanemmirt. Aḥulfu-inu, là, j'espère la prochaine fois ad iqqel, parce que nettḥibbi-t mliḥ. Je ressens très bien, trop fort ayen i d-ihedder, les chansons-ines, c'est notre quotidien, un petit peu, et j'aime beaucoup le côté aussi, c'est comme le social, relié à la culture, à l'art. Ça, c'est quelque chose qui vient me chercher et qui me fait venir ici pour le voir. J'ai trouvé ça quand même intéressant à découvrir la musique kabyle et tout. Tanemmirt-ik, i kemm a Massa, wagi d mmi-m, d ilemẓi-inem? Wagi d mmi, oui, c'est d'habitude ur d-yetteddu ara les fêtes kabyles, ass-agi comme d mmi-s, d lkuza-ines, d gma-s, donc yusa-d avec s lferḥ d ameqqran. Oui, c'est, yeɛṭi ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas, Ɛli Ɛemran ixdem-aneɣ tameɣra, comme d'habitude, c'est pas quelque chose de nouveau. Yessefreḥ-aneɣ, yexdem tameɣra acki-tt, c'est un plaisir. Tura ihi ad nuɣal ar s argaz-im akka. Azul fell-ak, ansuf yis-k, aql-ak akked TQ5. Atan akken i nfuk agala-agi n Ɛli Ɛemran, awufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu d aḥulfu-inek ula d keččini. Tazwara, c'est toujours un plaisir d'assister à les galas am wigad-agi. Lḥal d ṣṣenf nniḍen i yetteɛjaben i lɣaci. U tis snat nniḍen, mačči kul ass. Donc, lɛebd ma d-isel tiswiɛin am tigi-agi, ilaq lɛebd ad ifares. U tis snat nniḍen daɣen, ilaq ad nbedd akked wigad ixeddmen ɣef ccna n teqbaylit, i tt-ixeddmen akken iwulem, ad nbedd yid-sen ma ifat nezmer. Donc je remercie énormément Ali Amran, l'ancien. As-geɣ tajmilt, as-iniɣ merci d'être venu à Montréal pour nous donner cette prestation. Tesmektaḍ-aɣ-d aṭas. Puis les anciens, les anciens, akkagi nella di Wad Ɛisi, di Ḥesnawa. Et puis merci beaucoup pour TQ5 aussi qui nous a donné ce micro. Ɛli Ɛemran d achanteur i yecnan ɣef la liberté de la femme, i yecnan ɣef teqbaylit, i yecnan ɣef la liberté d'esprit, i yecnan ɣef la liberté de la personne. Ɛli Ɛemran, c'est un grand chanteur que j'admire beaucoup, que j'aime beaucoup. As-iniɣ bon courage et bonne continuation. Ɛli Ɛemran, aql-aɣ newweḍ-d ar taggara n tmeɣra n wass-agi. Nesɛedda lweqt igerrzen aṭas, aṭas. Awufan ad ɣ-d-tiniḍ ula d keččini d acu d aḥulfu-inek di tmeɣra-agi? Nekkini ferḥeɣ aṭas, yerna tura mi i d-tenniḍ belli ula d kenwi tferḥem aṭas, ṣafi d lferḥ ameqqran, kter n wayen akken yellan di tazwara, mais c'est vrai, yeɛni d tagnit igerrzen, nesɛedda-d un bon moment, yeɛni nekk ur sfaqeɣ ara akk amek iɛedda. Vite fait kan akkenni, dayen tɛedda. Tidet, ula d nekkni, almi tt-id-nwala kan d 11, nwala d akken tekfa. Ula d nekkni ur nfaq ara amek iɛedda lweqt. Aba, meḥsub, lmeɛna ṣafi nesɛedda-d tagnit igerrzen, nessaram daɣen akka ad d-nettuɣal sya ar da, s lferḥ akk i d-nemmager dagi wid yellan akk di Kanada. D ayen, vraiment, ça fait un vrai plaisir. Nessaram ad d-nemlil i tikkelt nniḍen. Tanemmirt-ik. Di lehna. Akka ihi, nessaweḍ-d ar taggara n tmeɣra n wass-agi akked Ɛli Ɛemran. Nessaram ad d-nemlil i tikkelt nniḍen, acku nwala wid akk i d-yusan sɛeddan lweqt igerrzen yid-s. Nessaram ad d-nemlil di teswiɛin n lferḥ yecban tigi.